Wunsahu wa akwa United Nations wa muchaka cha 2023 wunamwekeshi neyi antu akushika ku 660 million kaayi kejima akutwalekahu kushakama chakubula kesi kawuneñu, nawa antu akushika ku 2 billion niwena akutwalekahu kuzatisha antu awa hakuteleka kushika muchaka cha 2030. Mwituña da Zambia, nloñeshelu jajivulu jinakwilewa kumutayi watalaña hakesi kawuneñu kulonda antu mwituña nankashi mumaluña munyikala ekali nakesi kawuneñu. Ichi chinakwilewa kuhitila mumutayi wa nfulumendi wa Rural Electrification Authority, REA muwihi, munjila yakudihana nakusañula antu nakumona neyi chibalu cha 51% chawantu chidi nakesi kawuneñu kushika muchaka cha 2030 kulondela nalushimbi lwa Universal Access to Energy for All. Hakushilaku hanloñeshelu ya nfulumendi yetuña da Zambia yakumona neyi chibalu chawantu amavulu kufuma kudi antu akushika ku 19.6 million ashakama mwituña da Zambia adi nakesi kawuneñu, mukulumpi Edward Samondela wa kwiluña da Chilemba, boma ya Mufumbwe, mukabeta kasumbwañesha Chimunswa na Mujika, nalubuki hatoka kufwila kukwasha antu muchituñilu kwikala nakesi kawuneñu. Natachikili kutoñojoka nankashi hansañu ya malaiti, like kukala twekala nachu munu mu Zambia, chashupika kwikala hakwila wili akwa hela kwinki malaiti ya National Grid, yetuña chashupa. Dichi nadi nakutoñojoka tuloña twatwinka Nzambi, nikutachika kutoñojoka nami awa tuloña, neyi kutuñahu malaiti chinatweshi kwikala ñahi. Kaha ditoñojoka, nadi nakudipika nanoyu itoñojoka. In fact, itoñojoka oyu natachikili once kutoñojoka chenochu. Dichi ni chinakola, hinikumutachika kwila research, nakuwana kumatuña wayendeli chatuñañawu ma mini hydro na jikwawu, ninami nikusenda kuyitoñojoka yikwawu. Dichi hanu heluña nidi, nekala heluña ninafwilaña kuhemba, neka hakafamu, nakiña kuhembela kusumbi na wangulu chena china. Dichi chinenjili hanu kutala kakaloña kanyanya ilaña nadi nayitoñojoka yakula neyi aka kaloña kena kakumanesa kukazatisha kulonda kamfumishileña kumalaiti akuzatisha hafamu. Muloña tusumbi akeña chiña na malaiti. Dichi hakwila malaiti adi halehi, kaha kwesekana, omwahita hakwila wikali na malaiti wenawa chashupa. So dihenjili itoñojoka yeniyi, nutachika kulandalanda ikuñu, kudi akwenzi alandishaña ma, atenaña nawu scrap metal alandaña. Ninayi ku Solwezi nikulandaku ikuñu china china. Inatoñojokeli kula neyi ikuñu hakuyinuñanuña, natweshi kuzatisha mudimu weniwu. Dichi natachikili. So hadinu mpinji nesekeleña kwidisha yitoñojoka yami, yuma yadiña muyitoñojoka yami nakuyidisha hanzi. Chalala chinediki diyi munamoni yinakuzata, nakuzatisha hadinu mpinji. Dichi nedishi yitoñojoka yeniyi, nakuzatisha hohu yuma yina yabula kukola. Dichi chineli chinamwekani chechenichi. Chantisha kuwana kuwana nekushi kumana neni kuzatisha yuma yakola. Emwa, neni kuzatisha yuma yakola. Amalaiti wenawa anatweshi kuvula, nakwinkaku nawa akwetu twashakama nawu hakamwihi. Kaha, omu mwani dichi natachikili hakwila ninzi nayitoñojoka yakwila malaiti wenawa. Sweje nafwileña kuzatisha hafamu, kulonda neyi anavuli kwinkaku nakwetu twekala nawu ni muloña ni wena adi nakukala kwa malaiti akwetu wanyi. Mukulumpi Samondela natuñi ikina dakuleña nachu kesi kawuneñu, idi dinakuzatisha menji amukaloña kakanyanya kakasamba, kanakufumisha kesi kakutachika hachipimu cha 220 kushika kuchipimu cha 240 volts, kadi nañovu jakushika ku 600 watts, nawa kesi kenaka nakakokeli dehi ni mwitala dindi. Dichi kesi kenaka kanakufumisha ñovu jakushika ku 220 volts. Ilaña ma watts adi 600 hohu. Ilaña kwesekana design inapangi, idi nekwiji kweseka hohu moto yikwikalahu, nikutoha chakesi dichi chikwikala. E mwani. Hadinu mpinji, nakuzatisha hohu hetala, nidi na matala ayedi, adi nakuzatisha computer yami na laptop, nikuzatisha fridge, nikuzatisha, then nakuzatisha malaiti hamukala, chechena china. Mudimu weniwu wamukulumpi Samondela wunatiyishi antu amavulu kuwaha, hamu ni añanda Mukumbi Kizela. Añanda Mukumbi Kizela anamoni nawu neyi mudimu weniwu wunakoleshewi wudi na wuswa wakumanisha kukala kwakubula kwikala na kesi kawuneñu, iku kunakabakeshi antu mwiluña da Mufumbwe hampinji yayilehi hama. When you look at these chiefdoms of ours, we have all the natural resources. Our water bodies are quite enough. We have streams, we have rivers. The Kasamba stream is a very small stream where it's able to produce 250, is it volts, of power. So now, if this man is placed, he does his project at Kabompo River. If this man can do his project at Kifue River, if this man can do his project at Musonwedzi River, if this man can do a project in Dongwe River in Mushima, it would mean that people in Mushima will also have power, which they don't have now. It would mean also that people in Kalengo have power. In the villages, people in Munyambala, they will have power because we have these water bodies where we can tap the waters that can run, turn the turbines that this young man is coming up with. So for the chiefdom, we just ask the government a way forward that such young men must be assisted in any way possible, in any way possible. Yes, we thank the president that we have also a component of CDF in the area, but CDF alone cannot be enough. Ntemesha wa mwitala da nshimbi wemena nkwiluña da Mufumbwe, yena mukulumpi Elliot Kamondo, ni yena nahameki mudimu weniwu, nawa nakudihana kuwukolesha nakuwukwasha nawa. The initiative that has been shown by Mr. Samondela in Kasamba, that is in Chilemba ward of Mufumbwe constituency, I think it is worth supporting. Such people who are innovative, whom God has given with the good minds, very intelligent minds, they need to be supported. He should not feel that he's alone. We are going to support that venture in a small way as a district. However, we want to escalate it further to RIA and even ZESCO to see how they can come in and support it in a commercial way. So we will try our best to make sure that we link him to all these relevant sources which are vested with the knowledge of producing electricity, so that he can be taken as a partner in national development. Kukwasha nakukolesha mudimu weniwu hampinji yoyimu nakwiteja kuwuzata mumaluña amboka abula kena kakesi muboma ya Mufumbwe, kukuleta kuhimpa kwa yihandilu yawantu amavulu mujinjila jajivulu jidi neyi jamashikola, mawumi awantu, kuhemba kwa yimuna, kudima kwa mbutu ni kuhemba kwa nshi. Muchibalu cha wundimi, kwikala kuchakesi kawuneñu chikumwekesha neyi kukwikala kuvula chakudima kwa mbutu, muloña kukwikala kuzatishewa kwa makina akutukumwina nachu, kulonda kubuli kwikala kushindamena hamvula hakudima kwa jimbutu mumboñi. Mufumbwe as a district has got potential for crop production. You know, we can produce all kind of crops because we have good soils, and the only challenges that we face is farmers are unable to go into irrigation. This is actually due to lack of reliable power source. Of course, farmers may have capacity to buy pumps, but the issue is how do they sustain these pumps in terms of power supply. But with the reliable and cheaper power supply from mini hydro stations, farmers will be able to produce crops throughout the year. Because even situations where farmers go to nearby districts to buy tomatoes, cabbages, and bring at the market here will be the thing of the past, because the farmers here will be able to produce and supply to our marketeers. In the end, we are going to have enough food to sell and for consumption, which will be able to improve the economic activities in terms of agriculture in Mufumbwe district, and also be able to improve the nutrition levels at household level. Kuchibalu chikwawu, kuletewa kwa kesi kawuneñu mumboñi ya Mufumbwe kuhitila mumudimu wamukulumpi Samondela, kukwikala kuhembewa kwajiñombi nakukamunewa kwamayeli hampinji yoyimu nikuhembewa kwatusumbi. Ichi chikuletesha antu amwiluña daMufumbwe kuleka kulanda mateta kujimbongi jacheñi. In terms of milk production, we need to have more dairy farmers coming on board, and some of these farmers need advanced technologies such as automated milking now. You know, you don't have to go there and start milking the animal manually and things like that. Sometimes you use automated milking, and all these facilities require the use of electricity. You know, when we talk of certain industries like small livestock, sheep and goats, we may actually begin to process these animal products, you know, like sausages and meat. All these things require machinery that uses electricity to do so. And also, when we talk of poultry, in terms of poultry production, means that as a district now, we can actually afford to feed the population, because many of the farmers that have been showing willingness to get into layer production, that barrier would have actually been taken care of. Muloña wakusweja kufwila kwakuhemba chanshi kudi antu amwiluña daMufumbwe, hamu na wukwashi wakutwalekawu kufuma kunfulumendi kulonda kwikali kukulishewa kwamutayi. Neyi kwikala kesi kawuneñu mumaluña amunyikala hawuseya wamwishina, wukushilaku kukukulishewa kwamutayi weniwu nikuhimpa chamawumi awandimi amavulu mumboñi. We've got certain places, especially in the outskirts, where we've got streams, and people want to come up with fish ponds there. So once we have power there, it means that we can buy things like pumps, which we can use to pump the water out of these streams into overhead tanks and later on refuel our ponds, and then we grow our fish from there. So that is actually one benefit which can be derived from that. Also, once we have power in some of these areas, especially the outskirts, we can actually use electricity to tap water, underground water, you know, and then use that water to create ponds and grow our fish from there. And also, when you talk of the storage facilities, I think that also becomes very cardinal, because most of the times when some of these fish farmers catch their fish, you know, the shelf life of fish is actually very, very short. So before the fish is actually brought to the public, maybe to the market, you'd find that it would have gone bad. Therefore, the farmer is losing in terms of cash, in terms of revenue. So once we have power in those facilities, it means that farmers are able to buy things like freezers, refrigeration facilities where they can actually keep the fish and it would stay in there longer. Nakwinza nakuwanika, nena munasenda nshi, muma fish pond ejima mutwashañamu nshi, 3 pin, 3 pin, 3 pin, yejima kuyisha eka 12 pin. So anakushika na 12 pin, munatachi kulandisha, eko nshi yajima kuhila hamu. Akasitoma enza, na makasitoma chakwinza kulandako hafu, na hafu yikwawu. Chakubula malaiti. So mafridge, malaiti kosi. So neyi tuli na malaiti, tukusenda ana nshi akushala twatweshi kuyisha mu fridge. So at least, ana nshi akubula kudenyeka. Ilaña neyi malaiti kosi, tunakuwanaña change yakwila, malosi akwila unu. Ana nshi jetu, steady ekali chachiwahi, ilaña anakwinza nakutoka. So number 2, tunakwinza ku dry season. Dry season tunakuwanaku challenge yimu yakwila neyi tupompi menji etu imu. So anakupompa menji etu imu mukudabwa, menji anomi ka stream anakwendela hamufunda wo hakachi hana kakaloña. So akwila neyi munakemiki kaloña, menji antesha anakwila ñahi, anakuhita kwinza munu ma fish pond etu. Dichi tunakulomba, neyi nawu malaiti akushika, ni twiluki netu nakunu, twatweshi kuwanika, tunakulomba, tukuwanika kunanka na ma water pump, ana amalaiti. Nishi tukutwesha kusakilila nankashi, nishi nyidimu yikwenda chachiwahi. Imbongi ya Mufumbwe yikweti yipatela ya inyanya yakushika ku 27, 27, ni chipatela chimu chachineni chinakukwasha antu akushika ku 102,613. Hichipatela hohu chimu cheneni cha mbongi, na twipatela tuwana twanyanya hakachi ka yipatela yejima yidi kumbadi ya njila yeneni yafuma ku Solwezi yanuñewa ku kesi ka wuneñu ketuña ka National Grid. Yipatela yinashali yinakukalakesha kesi ka wuneñu kakufuma ku mwana ka solar power. Dichi kesi ka wuneñu kaholoka wuseya kakuzatisha menji kakubadika kukwasha kuzata kwa nyidimu mu mbongi ya Mufumbwe mu chibalu cha wumi. The challenges that will come with the solar power, which we're trying to run away if we have proper source of power. You see, the challenges of having at times the battery is finished, it can't charge the solar power, the cables are bent, the regulators that are bent. So we find that it has been affecting the health service delivery in the night. The proper source of power at these health facilities will not only enhance proper healthcare deliveries at a facility level, but also it will be a motivating factor to our staff who work in these facilities. Kwesekeja nakuchindewa kwamashikola akushika ku 81 mumboñi ya Mufumbwe, mashikola hohu akushika ku 26, 26, ekalila kwakamwihi nanjila yaya kumboñi ya Chavuma. Anashali adi kwakulehi nanjila. Ichi chinakulumbulula nawu mashikola amavulu ashindamena hakesi kawuneñu kakuzatisha mwana ka solar power, chinekali kukala hayaaka yayivulu, swejema mashikola hampinji yakutañisha makina akatataka. The efficiency and proficiency by the pupils in the outskirt is missing. So even when they would say, "I sat for computer," you call him, "Okay, please, you sat computer, can you come and do some work on Excel? Can you come and do some work on Words?" There's nothing to be done. So that's why we really need the power everywhere, so that children will be able to be practicing even without teachers, the few drills that they get from their teachers. Mukukula kwayitoñojoka yamudimu wamukulumpi Samondela, namwekeshi chikuhwelelu chakubusa njila nakuya kumbidi mutubeta twejima twamunyikala mwayituña. Kukolesha mudimu weniwu wamukulumpi Samondela wunakuya nakwenzununa nyidimu yambokamboka yikuhimpa yihandilu yawantu mumaluña amunyikala sweje muboma yaMufumbwe, mukabeta kasumbwañesha Chimunswa naMujika. Dichi dinu chinemeni hanfulumendi ninyitayi yikwawu yidi neyi mutayi wa Rural Electrification Authority, REA, National Technology Business Centre, NTBC, ni antu amakwawu adi namuchima wakukwasha atweshi kudibomba hamukanka wakuleta wukwashi kuhitila mumali ni wukwashi tuhu wukwawu wamboka. Chenichi chikuletesha mukala himukala to nakesi kawuneñu ni kuleta kutona kwamaluña mwayituña dejima. Yami John Muhaña koshila kunu kuboma yaMufumbwe mukabeta kasumbwañesha Chimunswa naMujika, nashali shimwani.